Warga Majalengka, relate nggak sih? Baru kerja bentar, bahu udah kaku kayak besi. Biasanya ini tandanya otot bahu kamu udah tegang dari lama dan dibiarkan terus. Kalau didiamkan, rasanya makin berat, makin nyeri. Solusinya? Rilekskan ototmu sekarang juga di Kretek Majalengka. Lemas kan. Yuk, langsung datang ke Kretek Majalengka sekarang.